ကတုမှာတဲ့ နတ်မင်းကြီးလေးပါးတို့၏ အစောင့်ပရိမန္တံဖြစ်သော အာဍာဏာတိယသုတ်တံကို နာယူကြပါဦး။ ယင်းအာဍာဏာတိယသုတ်တံကို အာဍာဏာတိယသုတ်တံကြီးမှ လိုရင်းဖြစ်သော စတုမာရနတ်မင်းကြီးလေးဦးတို့၏ အစောင့်မန္တံကိုပါ ထီသွင်း၍ လက်ရှိပရိတ်ကြီးပါဠိတော်၌ သင့်လျော်ရာနေရာမှာ လိုအပ်သလို ထီသွင်း၍ ရွတ်ဆိုပေးပါမည်။ နာယူကြပါကုန်။ Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi tarāgabhi sakāribhi, parisānaṃ satasānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Etesaññe sasambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bāttiṃsa lakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā, brahmapabbāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahessāsā gatī bandhū mahessāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisottame, vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogāvinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yato uggacchati suriyo ādicco maṇḍalīmahā, yassa sukkacca mānassa saṃvarīpi nirujjhati, yassa sukkate suriye divaso dīpavussati, rahadopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā disā itīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so, gandhabbānaṃ adhipati dhataraṭṭhoti nāma so, ramati nissaggidehi gandhabbehi puragato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ, asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabhānunaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisottama, kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ye nāpetā bhavissanti pisūna piṭṭhimaṃsikā, pāṇātipātino luddhā corā nighatikā janā. Ito sā dakkhiṇā disā itīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so, kumbhaṇḍānaṃ adhipati ဝိရုလ္ဟော iti nāma သော ရမတိ nissagetehi kumbhaṇḍehi purakkhato puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, tesampi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ācikkhisa bandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yattha sukessati suriyo ādiso maṇḍalīmaha, yañca sukessamānassa divasopi nirujjati. Yattha sukate suriye saṃvariti pavassati, rahadopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca pacchimā disā itīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, tesampi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ācikkhisa bandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ye nāgā uttarakurū homā nerusudassano, manussā tattha jāyanti amamā aparighā. Na te visaṃ pavabbanti nāpi niyanti niṅgalaṃ, akatthapākīmaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Akaṇaṃ aṭṭhusaṃ suddhaṃ sugandaṃ taṇḍūlaphalaṃ, tuṇḍīkīle pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāvaṃ ekakhūraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhūraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, itthiṃ vā vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisaṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāriṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāraṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Devayāne abhiruhetvā sabbā disā anupariyayanti pasārā dasarājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbāyānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsādā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tasā ca nagarā āhu antalikkhe sumāpitā, antalikkhe sumāpitā. Ātā nātā kusinātā parākusinātā nātā suriyā parākusitā nātā. Uttarena kasivanto janogamaparena ca navanavuttiyā ampara amparavuttiyo. Āḷakamantā nāma rājadhānī kuverassa kho pana Mārīca mahārājassa Visāṇā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vasavaṇṇo tipavussati. Pasessanto pakāsenti tato rājassalā tatossalā ojasi tejasi tatojasi sūro rājā ariṭṭho nemi. Rahadopi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti vassā yato patāyanti sabbāpi tattha sāravatī nāma yattha yakkhā virūpasanti tattha nissamphalā rukkhā nānādisāgaṇayutā mayūrakuñjābhirūḍhā kokilā diva kuhī jīva jīvakā satiṭṭhā atho uddhava cittaka kukkuṭakā kulerakā vane puggalāsālikā tūkasālikā satiṭṭhā dandamānavakā nicca sopatī sabbakālañca kuverā naḷinī sadā. Ito ca uttarā disā itīnaṃ ācikkhati jano yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāma so ramati nissaggihehi yakkheheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicca bandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisadammassañña, namo te purisottama, kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā vo bhavantutarāyā, sukhī dīghāyukā bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balanti. Āṭānāṭiyasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Āṭānāṭiyasuttaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu.